Kekelengen Tuhan, genduari kita bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi peempatken. Si jadi ogenta Lukas 15 ayat 20 seh ku bas ayat 32. Bagenda nina Kata Dibata. Judulna Anak si Bene, ayat 20. E maka berkat ia ndahi bapana, ndauh denga pe ia i rumah nari enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa, idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken, baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana, tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sebab anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken, janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna, sebab agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e, dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku, janah kerina erta-ertangku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sebab agindu si nai enggo mate, genduari enggo nggeluh mulihi, ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." E makana silanjutken ka kerna ogen khotbahta, Pengerana 3 ayat 12 seh ku bas 15, bagenda nina, "Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten, ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata, gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi." Si barem kerna bahan si man ogenta, e makana si jadi temanta i bas pekan keluarga berngi peempatken enda, e maka ngatakenca kerna jabu si ngenanami pemere Dibata. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. I bas bahan Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi peempatken enda, kita berbicara mengenai jabu si ngenanami pemere Dibata. Gambaren jabu si enggo ngenanami pemere Dibata e, pasti i bas jabu e lit turah i je sukacita ntah pe keriahen ukur. Keriahen ukur enda menjadi dasar si pentingna kal si perlu silaksanaken, sipakeken i tengah-tengah jabu-jabunta. Bagi syair lagu sekolah minggu nina, "Hati yang gembira adalah obat." E makana obat yang paling manjur, e mekap hati yang gembira, keriahen ukur. E makana man banta kekelengen Tuhan, arah litna keriahen ukur i tengah-tengah jabu-jabunta, berarti dengan kata lain, jabu e enggo teridah gambarenna si enggo ngasup guna ngaloken ntah pe ngenanami pemere Dibata. Jabu si enggo ngasup ngaloken ntah pe ngenanami pemere Dibata e, berarti jabu e enggo turah i je sikap pengataken bujur, selalu bersyukur i bas hal ugapana pe. Sebab igejapkenna bahwa Dibata me si enggo mereken rejeki e. I bas kai pe si lakoken kita, i bas kita erbin tuas, erdahin i bas sada wari enda, enggo iaturken Dibata karinana man banta. E makana man banta kerina kekelengen Tuhan, rikutken kerna bahan renungen khotbahta isingetken ka kita mulihi, gelahna i bas jabunta e pe perlulah sisediaken waktu untuk berkumpul bersama keluarga. Ciptakanlah waktu kebersamaan bersama keluarga. Siciptakenlah waktu kebersamaan bersama keluarga. Sue i bas ayat 13 nina i bas bahan khotbahta, kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Si enda kerina sialoken erkiteken pemere Dibata, subuk i bas rejeki bage pe kesehaten si enggo sialoken kita. Ula lupa bahwa Dibata e kepeken enggo iaturkenNa cukup ratur kerna rejeki. E makana arah waktu si enggo ibereken Dibata man banta guna kita erbin tuas erdahin i bas sada wari enda, enggo kepeken iukurken Dibata kerinana alu mehuli man banta. Icukupken Dibata kerinana man banta. E makana, i bas kai pe si idahiken kita, ula lupa kita selaku kalak si erkiniteken nandangi Dibata. Ora et labora. Ertina e mekap erdahin ras ertoto. Totokenlah kai si dahikenndu, dahikenlah kai si totokenndu. Janah kai pe si lakoken kita e, pasti pagi ulihna sinanami min ulih latih i bas kita encari e. Sebab kai? Sebab kai pe si lakoken kita, siendesken kerinana man Tuhan Dibata. Kekelengen Tuhan, adi ngasup kita ngaloken pemere Dibata i bas hal si kitik, pasti Tuhan akan memberikan tanggung jawab man banta i bas hal si terbelinen. Janah ula lupa, arah pemere Dibata si aloken kita e, sisehkenlah pertoton pengataken bujurta man baNa. Janah ngasup kalah kita jadi saluran berkat, ntah pe pasu-pasu nandangi temanta manusia. Ula kita ndabuh ku bas kiningganjangen rukur, adi mbue sialoken pemere Dibata e. Janah kita pe banci ka lupa diri, mawas diri. Enggo ndabuh kita ku bas dosa alu nggeluh erfoya-foya, minum-minuman keras, erjudi, narkoban, pergaulan bebas. Em ngatakenca bahwa kalak si ngaloken pemere Dibata e, la iukurkenna bahwa pemere Dibata e si enggo sialoken kita e aturenna jadi pasu-pasu, labo jadi pinakit man banta. Tapi lit min nanamna nandangi sekelewetta. Bagi kita ka pe enggo sialoken me pemere Dibata e arah keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta. Arah Dibata enggo nggit ngasamken kesahNa guna nebusi dosanta. Pengorbanan yang sangat luar biasa si enggo ibereken Dibata man banta. E makana kita pe silakoken ka me, sicidahken ka me sikap ras tanggung jawabta selaku kita kalak si erkiniteken nandangi Tuhan. Gelahna arah pemere Dibata si ialoken kita e, labo erbahanca kita ndabuh ku bas dosa. Labo erbahanca kita ndabuh ku bas kinigangjangen rukur. Tapi sigejapken bahwa kerina si ialoken kita e labo erkiteken kebeluhenta, labo erkiteken gegehta i bas kita encari, tapi si enda kerinana adalah erkite-kiteken pemere Dibata. Erkite-kiteken Dibata si mbereken pasu-pasu nandangi kita. Kekelengen Tuhan, bagi tersinget kerna bahan ogenta ndai, enda nggambarken kerna bapa si dem alu perkuah ate, ras nggit ngalemi kesalahen anak-anakna. Bapa enda cukup basa, cukup sabar. Uga pe jahatna anak-anak e, sang bapa tetap alu setia nimai menanti gelahna anak-anak enda robah dingen jera, bertobat. E makana keleng ate sang bapa enda si seh kal bagesna e, lanai ia nggit ngonggari kerna masa lalu anakna. Tetap teridah keleng ate bapa e nandangi anakna e. E makana kita pe i bas jabu, mungkin bapa, anak, ras nande, i bas sada paksa turah ka nge i je la siangkan. Banci jadi bapa la siangkan nandangi anak, nande la siangkan nandangi anak, bage pe nande ras bapa pe banci ka la siangkan. Tapi ula min erkite-kiteken turah la siangkan enda, erbahanca jabu enda lanai ersada arih, erbahanca jabu enda lanai ngenanami pemere Dibata e. Erlajar kita i bas bahan ogenta e, bahwa bapa enda nggit ia guna ngalemi, mengampuni, lanai kembali melihat masa lalu, tapi tetap melihat menuju masa depan. E makana i bas jabu enda pe perlu nge sitekanken untuk saling mengampuni sada ras si debanna. Gelahna alu bage, turah me kejuah-juahen i tengah-tengah jabu e. Kekelengen Tuhan, rikutken kerna Masmur 90 ayat 12 sebagai bahan perbandingen iban kami nina, "Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur kami, gelah kami jadi kalak pentar." Enda mengatakenca bahwa kita labo sieteh seh asa ndigan kita nggeluh bas doni enda. Tapi arah kegeluhen si enggo ibereken Dibata man banta, ngasup kita guna nggejapken pemere Dibata e alu pentar, alu bijaksana i bas kita ndalani kegeluhenta si tep-tep wari. Sipergunakenlah waktu si enggo ibereken Dibata e alu mehuli man banta. Gelahna setiap pemere Dibata si ialoken kita e erguna, si erguna kal terlebih-lebih nandangi dirinta, bage pe lit nanamna nandangi kalak si deban. E makana, marilah kita kerina kekelengen Tuhan, i bas berngi Pekan Kebaktin Keluarga si peempatken enda, erlajar kita guna jadi jabu si ngasup ngenanami pemere Dibata e. Guna kita tetap sigejapken bahwa pasu-pasu Tuhan e tetap maler i tengah-tengah jabu-jabunta. Gelahna alu bage, teridah min bahwa jabunta e turah i je kinirajan Surga i tengah-tengah jabu-jabunta. Dibata si masu-masu kata enda. Amin.